देख ले बस एक बार, चैन खो गया है, कुछ तो हो गया है, चैन खो गया है, कुछ तो हो गया है, तुमसे मिलने के बाद दिलबर, तुमसे मिलने के बाद दिलबर। अब तो होश ना Ada otin sak. Grabe talaga, grabe talaga yung kita ng ano. Yung ganyan. Facebook mo ito. Siksikan talaga yung tao talaga. Ano, Lalo hindi na talaga sa- pinasa sa loob. Lalo na sa bata. Alam mo, Grabe to. Lalo na doon yung business, buhay na buhay. yung old bata, di ba? Oo. Lalo na yung kwan doon, o tayo, putang inang yan. Grabe yung tao, no? Pila talaga, pila per day.